Gaanv ngai. Lungcthau rey khou Rav le maansei lungcchamna, tingpu ryansuanang rui khangchupouc, Ravguanlu rui khangchupei, ting tarangpu rui luchupouc, makhiampei rui luchupei swmei ganv khou, khumngai kaguayna ngaicham lana khamh khou Rav le maansei lungc tang dat khou tei, maansei nana rui ravchap ravriak thei lay swna, kaphey kabaanc panu lana, kalu swan kalam lapna gaanv ngai hei ngai suk dat katuang e tu e. Chariak gang pwkhou thingzik luizik kazik kasat pat kum, chapuak ting rui rukei pwkhou phuling puanpu thau chui kum, khatni munlay puang chui kum, gaanv bu gang pwkhou gaanv ngai ngai nimei khang meic kaguayna ruina lungning khatni zaukum khou neihla zaeng gaymei how tow e. Kabah thayna, kalu kalat sasuanna, kalam lam than thingna, kachap tuang kaphey kabaanc karuh lana, kaithanna, pum thanna khatni lungning thanna ngai khou. Gaanv ngai zam kabah. Chakaan samei thu tingdak zanc sa tiam de. Gaanv bu samei ruina tingseibu, tingseibu ta phuimei khatni tingru makmei bu ta thayna e. Kumna chakaan bu khou ngai e samei zaeng khou rui chakaan gaanv ngai twna kaw tuang e. Takumhmei ganv khou gaanv ngai ngai bo. Tingkhum kei pwkhou, lau taanv taanvmei rui kanap kabi kaguayna kaduang khou gangbou padiklou. Gang dat nimei tingkum khang kaithau lauthau makmei kadak khou zaeng swna bambi ganv, apu tingpuk rui kai sw bampi ganv, apui chakaan pei rui dihnam ru khou bampi ganv, kapang kazaeng sampat makmei hu rang rui sampatmei ganv, chariu puan rui chuna lumei ganv, bumaengh guay rui gaanv ngai ta khwan karim bammei ganv, gaanv bu khou gaanv ngai hei ngai e. Atau thu tingseibu, gaanv bu, wakching, bu than, zaeng lu kathumh bu pinei ngai kahow e. Gaanv ngai tabui khang ngai bam tuang cho? Tingkauh Ravguangc rui maansei panty ta mbaanv paan khou taanc nuhmei taanv taanv khang twna damclou tuang e. Taanv kian taanc puni, zaeng swna ni lungc puni. Taanv taanc nganv lana zaeng swna, kara chap kari chap ta taanc chuyna khatni machunna taanc bam khang damclou tuang e. Kumna zaeng swna neihla zaeng gay taanc patmei kathow karang tei khatni tingkauh Ravguangc tei thuanc kuna huayneymei tei khumngai twna kaw e. Ngaimei pang khou gaanv ngai rui daic liangmei ngai e. Rav nganv khou zaeng 5 khou rui zaeng 7 nganvna ngai e. Maansei kaguayna gaanv ngai, ngai liang phay ngai tangc ni e. Kumki mei tei tingkauh Ravguangc baanc khou nai the. Maansei panty mu nganvlou kani thei ringcdat mak khe. Puanc thanmei hamh makna, mahun mu puangc kim kasini kakum kaganv gang de re thei puangc de re. Hei tei kumcna gaanv ngai kian ngai luai kasini kaganv rui phungc gang datna tingkum pum ngai tan tan bam puni. Panty ni e, maansei kian gaanv ngai kum nganvmei makna, gaanv ngai ngai bammei hei kalu kalat suan khang, khung huna kalam lam khang, khatni pazei khang, tingkauh Ravguangc ta ningtowna kalumna huay kauh khang, kachap karap taanv taanc pat khang, boubangc bouru thayna lungh khang, napaan zauhpaan kei khang, latcham luchamna lungc bam khang, gaymei phungc gang khang twna ngai tuang e. Kasan sina gaanv ngai makmei hu khou theisumei pat kamei khang tei ngai duakmei rui kadai e. Gaanv ngai rui meic guayna ta kataanv titaanc bam e. Gaanv ngai rui meic guayna ta khatni kathian kathian ta kataanv titaanclou e. Tuna guay rui gaanv ngai nham khang pheysu langtaanna kaphey kabaanc dak bam. Khangchumei gaanv hun rui gu pikam kasiamh khang gu doudanna bam, khatni khwang kating danna bam. Thingthang khang khangchu luchu kumei guay rui thingriam katuakna bam. Tuna gaanv rui pheycham baancham khang lam tada bam. Luchu khou lu khiam khang tuna gaanv guay rui lu kathay bam. Gaanv guay rui kailuangc kalun howgay khang decoration swna taanv katuak bam. Khangchumei rui kachap karap kathay bam. Meic guayna kakai kasam kaphey kabaanc than thing khang karam bam. Tu zang khang kathian kathian khatni kaituam khou katuak katit bam. Khangchu luchu mathianmei kaibang guaychang kum kathow nai makmei gaanvchang kaibang phou kataanv tiitaanna bam khatni peikai kaguayna ta gaanv ngai rui kataanv tiitaanlou e. Pang thu taanv taanc bammei khatni latrik cham bammei kaguayna gaanv ngai ta ngai kazauh nina kakai kakai luangc khou gang kaduaina khwan karim bam the. Gaanv ngai gangpui nei lauthuan ravkhu ravzaeng laa khatni meic than laa lana, gak bailuai lana, gakpai zauc lana khatni naplau huay thau lana, zei ganv khangchu khou tu cham puni. Tingzin keipu khou kailuangc huay gam lana, daansan pung khou tawphay danv zuang puni. Khatni kaimun pum tatna gandai guay rui chamchei tat puni. Zaeng ni neipui nei khangchu luchu khou tuna gaanv katam cha phungc gang puni. Theihmei nai thei gaanvmei rui khangchu khou, tumei thei luchu khou katam cha phungc gang puni. Khatni katam swan zauh swan kau puni. Tingzin keipu khou tamchat lam, peikai, kiangzapui kai kaibang khatni gaanvchang kaibang khou lam puni e. Zaeng ni thumhpui nei, tuna gaanv ngaipui nei, khangbuan tamcha khangchu khou phungc gang puni, khatni tingzin kei khou khangbuan kadimei lam, tuna gaanv rui lam puni. Khangbuan kadimei mai thei lamliang swna lam puni. Zaeng padeihpui nei luang ku puni, tingzin kei khou luang ku lana phak gangc lam lam puni. Zaeng pungupui nei khangchu luchu khou nap kau lana nap chan puni. Napsin gansin rau ta lana luchu khou tuna gaanv lu khiam puni. Zaeng charukpui nei ra guay ta ginsuan lana kaipi rang thu ravriatlou suk puni, katang khou, peikai khou, kailuangc bu kau dat puni. Zaeng chaneipui nei lauthuan khangchu luchu khou puan tang nim puni, samei kaba thu khangchu luchu khou tuna gaanv rui ngai khou napkuak zaubuang, mu lai baibak bailuap kamei khang tei syan swna nim keylou puni. Custom lam khou rhingmei khang khangchu luchu zay thaumei, boubangc bouru thayna khangchu luchu khou chamcheimei, now suan nimei, tuna khang kadam gaknang kanunna tiimei, lam kadimei, katam cha puanmei, khangbuan khang, peikai khang, gaanvchang kaibang khang, khangchu luchu kai khang kadam tiimei, lakpui khou rui karapei zay kumei, khangbuan kadimei, gaanvchang zay kumei, gaanvchang khou rui baanza zay kumei, nampou, namgakpouc bam suanloumei, kailuangc chwncham zaengchamna, lat khatna, lu khatna, sa suanna, chuzaeng khang khat khat ta zian karina, tingkauh Ravguangc ta thuanna ngai tuang e. Theihmei khang, kasan sina thei kamei, kaibangc ta rui kathian khang katam cha puanc kanunna puanmei, theihmei khang tei kathian rui khangchu khou hammei tei luchu khou lauthuan tingzin tu bammei ganv tei kakhang ngailuai mak phou, ganvsan tan tan puni. Kakai kaikhunmei rui lam kadi ganglou o sai thei lam gang puni, sa mak ge thei lam gang mak ge. Kathian rui kian theihmei khang tei gaknang puanc kanunna kadam tii puni. Antau tarou khou zianna khatni chakhwang swna thei kamei pui pu khang tei tamzou tha key lana ngaiduang bam e. Mei ta tei tarou ngai twna ni kauna e. Hei zaeng khou rui he, thei kamei bumaengh nunc tei gaanv ngai luai mak phou tarou khou bam de twna lwmna bam tuang e. Kumna gaanv ngai hei rhingmei khang khatni theihmei khang karhuna ngai tuang e. Culture lam khou gaanv ngai khou akai zam culture taanv mpeyna taanc e, samei thu lu suanna, lat sana, chamcheimei, kaphey kabaanc howgaymei, karuhmei, rav zay thaymei rui rav zay, khuangluan hu thaymei rui khuang huna, tuna gaanv pazeymei, guaychei kapitmei, lamhmei, lu khiamnamei, heikumhmei azuh rui kadai swmei lei bam e. Ravchap lam khou, tingkauh Ravguangc ta ningtowna kakhu kazaeng lana, huay kauna, kalummei, kakhang kadam tina, ngailuai mak phou, napaan zoupaan keymei, rav kaguayna ta kakhu kazaeng lana, ravriatlou sukna, kadam tiimei, ravchap lam khou, tingkauh Ravguangc ta ningtowna kakhu kazaeng lana, huay kauna kalummei, kakhang kadam tina, ngailuai mak phou, napaan zoupaan keymei, rav kaguayna ta kakhu kazaeng lana, ravriatlou sukna, kadam tiimei, kailuangmei, swnu nownian mak khang, panty nungsing khang, kaipi bambu, kaiba bambu khang charung bungc gusuang tiina, ngai bung lungc khou, agay agi abuai adap mak khang, chuzaenghna ngai khang huayneymei, napzanpei mazapui khang kadam tiina, kaithu kaizou kamei, amaan amu kamei nap tei gangdat khang huayneyna, napkawmei, khangchu luchu kathian kathian laibu khou kambuipei, charaypei khatni kairau khang nap chanmei rui kabi swmei taanduan e. Meic dat ru khou gang nimei tingkum bung lungc khou tamchan pinei tuna gaanv rui swnou nian mak khang Tingkauh Ravguangc khuzaeng lana, peikai kengzapui kaibang khatni gaanvchang kaibang khou tamchan lam lam bam tuang e. Kazaeng thu sa bammei kaibang kathumh hei ravkai rikai kum tuang e twna lwmpui thei layna sw bam tuang e. Tari taramei lam khou, gaanv ngai khou, kailuangc gandai akhat rui taw phaiclou reymei khatni daanv chamlou rey thei katang khou gaanv nunc kan taw phai daanv zuang kan ni the. Khat khat ta khiam nimna pumh gay khang taw phai daanv zuang bam tuang e. Chwn cham zaeng chammei lam khou, ngai gangpui nai lauthuan khangchu khou zei ganv tumei kaba thu, ngai kahow khou rui thauna nganlou mak phou, khangchumei latcham lucham khang, huay kau cham khang, pazei cham khang, lam cham khang, taanc thau rui thau kathuih khou thingzuan khatna pouzuan khatna puanc cham khang twna sengding lamei khin swna sw tuang e. Ngai makmei hu khou khat le khat ta lat kachuna makmei phou, kachu datna ziannana lung khatna swna ngai e. Sa bammei kaguayna karhu ti khou rui gaanv ngai hei howgay tuang e khatni kabah naina ngai tuang e. Kumtina meic guayna gaanv ngai ta amu makna ngai ni tan tan bam tuang e. Kumna culture le ravchap le khaklang nuh mak ge, khaklang e thei pumh le bumaengh le tamna kum puni. Khamh khou, chakanbu gangpui thei gaanv ngai ta ningtow e. Kazanc sa makmei maansei ganv khatna sini mak ge kandih nam ru khou. Lamh phey, lamh baanv howlou ti gaanv ngai ta makumh tow e. Lamh lu kinglou pui thei gaanv ngai lu ta swan ni e. Khwang, sianmu, siankhiang kakhwan chulou pwkhou gaanv ngai ta ngai ni thau e. Tingkum ching ching ngai gang sini ngai ta ni mak ge. Ngai ni ngai tan tan bam puni de. Adih kazay kaham gay tuang cho gaanv ngai samei hei.